Allar waste tuáñra, Allar uzu sai, tuáñra kiyal gorí, en gorí añár fuawa, tuáñra eri felo. Tuáñra tuáñra zanga boicí sai. Ó ARSOr fuain ókkol, tuáñrar gán zendila forán, tuáñra ar hodukkún ore maro dówa, ítarar gún héndila forán, tuáñrattú yián báfi saá foribó. Zendila tuáñre sindá maille, tuñí gaar mazé duk fo, tuñí ar uggúa báiyoré marilé, ítara yó héndila duk fa. Cáyed ARSO, ARSA, ARA, zibá ók goi, beggúlun insán, ítarattú maa baf asé, bái boin asé. Tuáñrare honíkka zodi kessú goillé, tuáñra zendilla gorí, tuáñrar maa baf ókkole tuáñralla hañdé, héndilla óde óde ARAr fua uggúare tuáñra zulúm goródde óitigile, tuáñrattú yían báfa foribó, ítar maa yó héndilla gorí hañdibó. ARSAr fua uggúare tuáñra zulúm goródde óitigile, ítar maa yó héndilla gorí hañdibó. Ar uggúa bekusúri kemor manúic uggúare tuáñra zulúm goródde óitigile, ítar maa, ítar baf, ítar egana guccí, hítalla bóli héndilla gorí hañdibó. Tuáñra héndilla báfi kiyólla nofaró? Tuáñra aziya ziín gorór, iín bicí golloti gorór. Eprilor 27 tarikór din tuáñra ziín niki ARAr fuain dóijjo, ARSAr fuain dóijjo, ítarar maa baf ókkole haindé, bicí kucíc goijjé, surai dibolla, alga gorí dibolla, tuáñra aij foijjonto ítarar fuainore eri nodo. Toi ítarar maa baf ókkole hondilla gorí hañder, hondilla ocánti lager, tuáñra hondilla gorí zulúm gorór, manúiccúnore ziyata raikkó né náki mari felaiyó honó labata aij foijjonto. Toi ARAr fuainde tuáñrar zibá niki ARSOr fua zibá Cangóilla bóli hoó, ítare dóijje bóli hoó, ziín niki social mediar mazé Cangóillar maaye hañder. Aññí Cangóillar maa, te rus ókkole no siniba. Te añár fuagúa zanaile de cánti no óiye. Añár fuagúare no bisinar gurufór mazé baniye zoi de añár fuagúa faiyé, eriyar fuain ziín gine hoiyé. Te añár fuagúa tuáñrar mazé asé, añár fuagúa Allar waste tuáñra, Allar uzu sai, tuáñra kiyal gorí, en gorí añár fuagúa, tuáñra eri felo. Tuáñra tuáñra zanga boicí sai, manúic kiyólla sale ale no zane, sai zorotti sai dile de zan. Te tuáñra añár zanga sai, añár fuagúa sinta gorí, tuáñra añár fuagúa gorí, gorí. Añár fuagúa sai, tuáñra añár fuagúa zanga boicí goró. Tuáñra añár fuagúa, tuáñra to sai to honíkka tuáñra to zani, añí tuáñra. E maa híbar hañdani dekíyore añáttun fet furer. Kiyólla fet furer de? Aijja ARSOr maa ók goi, ARSAr maa ók goi, maa hodin beggúlun ek dhoilla. Maar forane boddac nuaiyé nizor fua uggúa dukkót forile. Ó bái, tuñí yían otú no dot faiba. Tuñí zodi dukkót foro de óitigile, tuáñr maa keén goré de yían tuñí dekíle, tuñí hétun no dot faiba de. Aijja Cangóillare, Cangóilla ki goijjé, ki no goré, aññí to hoi no fari. Ar ARA ye sóiyi sóiyi dóijje né no dóre, yían to hoi no fari. Hon hálotot yían aijjó konfam gorí no fari. Tarfore yó, ye mabalagán óit fare. Kiyólla, ARSO ye ARA re duk diyé, ARAr manúic maijjé, ARAr fuain ókkolore gereftar goijjé, bekosóri. Mabala yíanor zoriya ARA ttú guccá no uçíbo. Tuáñra gorí faille ítara gorí no fare, yían to beggúne hoibó. Tóile ARAr fuainde Cangóillare dóijje de óile yó, kintu maar forane to boddac nuaiyér. Maa ibá óde óde itarar dóilla maa, tuáñra ziín niki ARAr fuaindóre dóijjo, ítarattúno endilla uggúa maa asé óde óde. Ítara yó endilla goríyore hañder. 27 tarike hodún nozon ARSAr fuain, ARSOr fuain dase felaiyé. Bái boin, niki zane asé né nai, añára no zani, añára zane, onorattú ferok sai. Yar age hodún dóri añára felaiyé. Añára hín onorattú ziyada ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecor sorkarottú bisar sai. Añára hát zor gorí añára hoóidde. Añárar bái boin hone dase felaiyé, añára no zani. Añárar bái boin hone lukai felaiyé, añára no zani. Añára onorattú bisar sai. Añára kemfor maze añára ARSO no sai. Añára kemfor maze añára ARSO no sai. Báiyain ókkol, tuáñra deikkó, Cangóillar maa aijja hondilla gorí hañder, uggúa maa héndilla gorí hañde diya. Maar forane boddac nuaiyé de, buzón niya? Aijja aññí Abdullaye ARA re hondilla gorí hoitám, hondilla gorí aññí aros gorítam. Cangóillare eri di félo, Cangóillar maa bicí hañder, hotá yían aññí hondilla gorí hoitám. Ze zagar mazé tuáñra héndilla Cangóillar dóilla bout zon fuaindóre tuáñra gereftar goríyore rakí diyó, hítarare tuáñra eri nodor. Hítarar bafmaye yó héndilla gorí maa hañder no, buzón niya? Afsusor hotá, añáttu bicí fet furer, aijja Cangóillar maa endilla gorí hañder de yíanolla. Aijja Cangóillar maare añáttu hoitó mone hoódde, tuáñr fuare rehái gorí dibolla tuñí ARAr hañsé rikuwes nogoríyo, tuáñttún rikuwes gora foribó de mastor Ayub edde Kukuligor hañsé, ARSOr hañsé. ARSO ye zodi óit fare, ARAr fuaindóre eri di féladde óite gile, tuáñr fuare yó ARA ye eri di félit fare. Toi ehón zodi añára hoi ARA re, Cangóillare eri di félo hoilé, añárgún dibo né? Hoibó to, yián becók hoibó. Tóile meérbani gorí Cangóillar maare yián hoó zadde, tuñí meérbani gorí ARSO ye gereftar goijjé de ARSAr fuain edde ARAr fuain, inore eri di félibolla hoó, inore eri di félaile toi baade ARAr fuain de Cangóillare eri di félit fare. Buzón niya? Tuáñra uggúa dhil goró. Tóile aijjar bidiyur mazé aññí yián be hoitó saiyum deriya. Ar hotáganore tuáñra buzí faijjó buli acá gorír, mesej cánore buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. wa barakatuhu.